ripara lelo. Lili ye mirawa ripara heli inu, ili ritsanganye, rikosanye, rionese fundi ye djirma ikao lolo niyo, mabukana harumwa omdji wa Marseille, nane miraya ikao ngiyo dingoni mwa Marseille, yaani des provinces, wafungusha na mboda, ili wanane dini, wanane ne maadui wandzo wamenye dini ya Mwenyezi Mungu, wafungusha na mboda, wadiwaza za nyikumbi, wadiwaza ze twarabu, wamba ukana risali waswili endziya ya ufaulu Mwenyezi Mungu, inde mana ikao, lelo ngamwona ni mbatsi ya hijabu, ili yaonese ye furaha nda Mwenyezi Mungu, yaonese furaha, inde mana ikao, Allahu Akbar. Wakati unu, ntsizo mwana matiramu, baibeza ya tarajamu, izo ikao ndo onesa uliyo tsi tarajamu, ukana tsi onesani, wanashe wa mbepvoni ikao ndo waripara pvanu lelo, be inde mbepvo ya kweli, hauka ngamwone namna ikao ndo wavaya vao la mbepvoni, ngaridjo pvula pvo shirata, wasino ukana ritabu. Watukufu ikao ngamridungao, ngasi harumwa owadzadze baraka, les femmes du paradis. Na iyo nde femmes du paradis ya kweli, insha Allah, wa ukaya wanu wadzadze watukufu. Yapvo nyi wanadamu ikao ngamridungao, na fundji wakati ikao wapvasa rizamba nguriwono, ngamwonao wadzadze baraka, madjisa mbepvoni, mdru ngena maski ya djitihadi ya ukaya, e mahaba ya wana wadzadze hatru, walo hunu Marseille, na ye Erdarasa, uka wanu wandru wa Erdarasa pia, ndo wonesa ukaya, owalo Komori na walo mahala nontsi pia waone ukaya, zinu zifanyishao Erdarasa, zinde ze roho za wanashe hatru, wadzadze hatru walo Ulaya. Yapvo ngwadjo enda nanyi waona ha makalima nana action ikao ngamdjo enda na uziona pvanu, haukaya si wandru wa pvwadzima, na si ngaridjoka majirani mbepvoni, insha Allah. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, watukufu, wajamalifu, fundi watru, Muhammad Said Djibrilu. Ridja pvanu, si wanawashe wa Marseille, riorganize si shama rambwa Femmes de Paradis, rienshi yo siège yahatru, pvanu pvalo shama ibali binadamu pia. Ngamwonao uka watukufu, wadzadze hatru, wa Filispiyati tsa wanu pia, ritsanganyiha pvanu, hauhonisa mara handani bo fundi. Kaka si tayari wane kumba hata djeli wamba djana riwasule kiyama. Kasi tayari damu zahatru riulwa wasibabu ndo Usilamu. Hena inu upande pia, kasibabu ndo Usilamu. Ye maraiya wahima wamba ukana, hari karito swadaka, si ridjeshi hunu, si ufanya hazi, si undra eromi, si usaidia za famiyi zahatru, si usaidia na ini mndru. Sho siku ya leo Mwenyezi Mungu arishishiya fundi watru Muhammad Said Djibrilu, yake ndo hatru arokokana, na mwangaliye ze famiyi, na ne mweshele retour, parce que pvanu duniani inu passage. Sha iho ridjoka hwenda, maudu siku ya kiyama mbepvoni. Rihimi, hauwana, owalo hule, no walo karibu, no walo ntsini mwatru, ridjihantsi ukana. Hena ini riziki Mwenyezi Mungu adjo urinika, karidjo hanyisa. Fundi watru harambia ukana munyanyise. Mwitsambaze, parce que Mwenyezi Mungu hamba ukana, ketsu lazimu ule uretse jirani. Ketsu lazimu ule uone mwananya upare, sha nge lazimu, kaka wana mba hindru ndzima unyanyise. Hambe hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, kahadjiliwa, odauni hahe, hakana shahula, wadja wadjeni, hende hambe mdrumshe ukana, hende arenge shahula udjo mnike. Wadja wa pvili, hamnika. Wadja wa raru, hamnika. Owadjeni wale wawalaza. Hamba bo mwana ashe ndarenge ntrende, djeri le rilale. Yapvo sisi. Mwambo kana ngarihundro eromi, eromi si ufanya ze famiyi zahatru. Si uhangalia ze famiyi zahatru si uwanika. Leo ridjihantsi, hausaidia. Mana fundi watru haribule matso. Haonokana, na mwangalie bo ulemengu. Watukufu, mwesheleye, yo mahala ridjoka henda, parce que unu ripvanu ridja passage, resheleye. Hapva ngarimonisoni, nyi ma population, nyi wafomi watru, nyi mrurumao. Mwahantsi ukana, zinu kasina preuve, ngarutomisha na uremi. Unu mangariliyo, karono wandru eremi ngwasaidiyo wandru. Yapvo kalo mitsu tsa ero, tsitwa ero, tsitawasali, nike mwanama, ulo mtsini mwanu. Yadjo tsake hama ndami, yatsunda bahati, Mwenyezi Mungu amtrende mema yadja pvanu, yapvo iyo normal, parce que fundi harishila zokana, na mweshele kiyama. Apvo nge karitsina zindji za hamba, rikaudja pvanu, rionise fundi watru, karamba na tsina 100%. Sontsi pia, swana. Mashallah. Kasina uwatwani, kasina Karitsina umuruwa, karidjo udjiprésenter nani mahalani, hauwani ila fundi watru, ha usilamu. Mama, karina maesha wa, nerura ne mbepvoni. Apvo ngapvo fundi, no wandru, mdjoka urishiliya, mndruwoni, rikandza rimoniseni, ze preuve, kamzidjuwao, sha kamtsutsa mndru kana mwenga mndru, katsodzina bilo kaza mndru. Na sontsi piya riumbwe zazi zontsi sawa. Kapvo she titi, kapvo she uka. Hena ni mndru, Mnyezi Mungu hamwentsi utukufu wahe, hamwentsi riziki yahe, hamwentsi makadara yahe, yapvo karina ushinda. Djibirilu ri Mungu, utukufu Mnyezi Mungu yamwentsi, ne makadara Mnyezi Mungu yamnika. Apvo nge, nganikazo pvanu, kapvwadjo udja, weza hangu tsa wanu. Mimi ndzoka utsandji présenter ka mimi membre wahe siège yahe Femmes de Paradis, Reichsfürstenwalde, karona ye présidente wahatru, Nadia Amada Djomani, kasina washangirizi wahatru sa sontsi piya, kasi pvanu nde zahatru sa wanu, sha wani wakili akala pa kumna ukana, ye utsudjwa hwende urumwe mwe mwana, leo ka mndru katsudjwa hwende urumwe mwana, mimi tsi mndru wa imani. Dar es Salaam, sho wadzadze hangu wamba ukana leo karumo wana, riwafondeshele maudu, ye kakaritsa kasondo madwazi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yapvo, Masha Allah. Takbir! Allahu Akbar. Yo, wakati ule, mdzadze watru mdzima, mwenye shama la, mdzadze watru, mlongozi ngudjuni kuwa mdzadze watru wasa, ili yadjitekeleze, au nisali shama la, wande, Ngamendao mama udju, insha Allah. Ça va, mama? Mdzadze watru mdzima, wa mdjini Kove, kawa Amwishile mama. Zimbeli, wa hunda wa Filistia. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Bofu, ngoni wono. Ngamdjibiwa no wana hangu hata kiasi kawo, ngami hama ngami mbepvoni. Heli naono wana hangu washuhuliha, wahima, nara, wawanasha jihadi, wabarikiwa ne bo fundi. Nami ngamuhambiwo bo Djibril. Hudja pvanu, tsandisa nami nawe. No pvanu nandisa nami nawe. Rotsohenda hata riwaswili pepvoni. Tsidja tsihundrwa wana, no wanama. Tsinadi, Mnyezi Mungu hadjaaliya wadjuha wontsi piya. Wahimi. Wono bo fundi, wono wana hangu wanu wontsi piya. Pvanu kapvatsi mndru bani hangu pvanu. Sha wanu wana wontsi piya. Wandjuwao. No wadjuhu. Wahimi mara. Wamba ngarendao na sina fundi Djibril hata. Mpaka rifuna sinaye hau rifukuna sinaye. Allahu Akbar. Na si ngarendao. Rihimi mara, rangu mra wa Filistia, hata unu wa Paradis wahatru unu, wanasha mbepvoni wanu. Allahu Akbar. Ukaya ngaridjo kamilingo, rianiye dunia yontsi piya, rienize, rike mara ridofanya hazi inu. Na otsi shagaye, ba mtrume hatsodungwa hata, hatolwa mdjini hawo. Mdjomba wahe, ni mwana mdjomba wahe, mwana mshe wahe, hamdungwa hata Allahu mtowa. Akbar. Tsikena haja. Ba kapvatsi mndru djoshinda yahuwe he makamu Mnyezi Mungu yahunika. Hauka we tsi mbaba haho tsi mdzadze haho, woyi Mnyezi Mungu. Na kapvana mndru yashinda yawana na daraja ya mndru. Mndru kawana na bahati ya mndru. E bahati inu mdzadze haho kadjaka uzidjuwa, mbaba haho kadjaka uzidjuwa, sha inu Mungu nde yahutsauliyayo. Alhamdulillah. Bahi bofu. Ngoni wono e furaha ndo ni wono wana wanu. Allahu Akbar. Hauka ngamdjibiwa no wana wanu. Waka pvanu kwadjaka wenda twarabuni. Waka pvanu kwadjaka wenda djalikoni. Sha wahimi mara wamba ngwahudungao. Pvanu hata djesi kaubu. Apvo nge bo wana hangu ngamumusioni. Na mkena twamaa ukaya pvanu mwaduga pvanu. Ngaridjokana sina mtrume maudu tswa kiyama. Ngaridjoka majirani ya mtrume. Ngudjo ribali ya, ngudjo dori waza heli maudu tswa kiyama. Djibrilu woyi yadjaka uritowo zangoni. Hauka unu ndo mtrume warumwa udjo ritowo zangoni. Hauka rikana mali, rikahenda mbio. Rende, rangamiza ze mali, rangamiza ze nvuu. Apvaha Mnyezi Mungu haripvesha Djibrilu. Na Djibrilu wa mwanadamu. Mwanadamu hama ndaye. Nde Djibrilu irapuliwa ye. Adje yaritowe harumwa ze tabu rakaya. Mo ngamani rakaya. Ye mafundi yaka pvanu kwadjaka dora biya zinu. Enge pvanu mafundi yanu yaka dora biya zinu bwana hangu. Mndru adjo shela iwa djoka wenda. Sha pvaha ye mafundi kwadjaka urambia. Pvahe Mnyezi Mungu wenda lole, e pvanu binadamu hangu wola kwadjoka ufanya. Ende hapvo wa Djibrilu hadja. Hadja beda to warumwa hangu zangoni waliwo. Mnyezi Mungu, apvo nge ngamubesheloni marahaba bwana hangu. Neze no kumwazisiha. Ya Rabbi. Ntsirudi dingoni. Watsi ngodjo rudi dingoni. Nariwaniye udjihadi unu hata riwaswili. Nariwaniye udjihadi unu hata riwaswili. Narife harumwa she djihadi. Narife harumwa she djihadi. Kotsi mambo na mtsu. Yaani mndru yafa harumwa she djihadi. Embepvo yahahe. Mndru yaketsine na mtsu. Mndru atsishiye, mndru hata mndru tsu, tsu, mndru aishiye. Wao wambao, karitsina haja nao, karitsina kiriba nao. Karitsina haja nao. Karitsina haja nao, karitsina kiriba nao. Kadjalala hashiri he sibabu ndao. Sha ridungwe dini inu hata, rikaze hata, rendo pvanu Mnyezi Mungu adjo amba rende. Nanyi na furaha ndjema ni hundra usiku wa leo. Wako wana hangu wanu wontsi pia, wandjuwao, ni mndru atsamba bo mama, wadungwe dini. Ngami hama, pvanu ngami mbopvoni bwana. Ngami hama ngami mbopvoni. Mnyezi Mungu nadjaaliye, pvanu radunga pvanu. Riende nasi na fundi Djibrilu hata riulwa wahe sibabu ne dini. Watukufu, emipango yahatru. Ngapvo mwanamshe hatru Mesudi Mehula hata ondrongo. Masha Allah, ngamwona ukaya ndo utukufu waho wadzadze wanashe hatru, madjeni ikao ngasi ndasi nao, ngamdjoni mwanamshe hatru. Merci. Marahaba mendji, oyo ngamdungao wa mdji, harumwa zikra za kilamna kama rajo marahaba mendji, karibu shonti. Wezi wangalizi watukufu wangaliao. Tosala na salamu ngarimreyao. Na urongoza tu bo fundi watru Jibril. Kanga sila sinawe. Wala mama wewe takalima korongoza tsini. Ya roho iribwa. Émotion. Kanga sila sinawe. Arusara mwembwana. Kana uje dingoni, ngarongo Mwenyezi Mungu. Idawa yinu rizingare hata wana hatru no wadjuhu watru wadje wairenge. Hata ye mwana haho ye mrani, udjo renge plasi ya haho ya keshe mfu wa he eri darasa, ye hale ridjo ulawa, insha Allah, no wadjuhu wahatru no wana hatru. Amin. Rudi rihune, rihwambiya wasiya ukaya, wala, bakari kausha o Bushini. E Bushini hunu. Ena saluli ya lo Komori kana uda Bushini. Kasina tamu kena saluli ya lo Komori, kandjo henda Bushini. Ende yatriyo fitina iho, yatriyo unafiki iho. No ili ze darasa zahatru, ze activités zahatru zifanye Bushini ziziwa. Na kawazi ya Bushini, sitso udare hundu hundru wadjina rende. Eka de wadu watriya iho, sitso udare hundru wadjina. Hata, dahika wadu waziyo mala ni hontsi pia, Farantsa pvanu ureliyo, ngawo wendji watabihao. Na masikini, wasona pvanu wolala, wasona mendru wahula hata wazungu wawo, nsirijireni yawo, wa makulisha ngo wenzani iho. Sadaka kidjabilo kaini kwa Islamu na sisi kafiri. Ra Islamu, ra kafiri, wamba wani kwa sadaka. Apvenge, zenu kwezi nuri tsizirentsi, karidjo ulwa yarife. Ngaridjo deziwa. Hena nuku pia mazozi pia, riko maziso duwani za taridje rife nizo. E asa ya asa honi djibu mundru. Akaurambia ya kwamba ukaya. Na uzisiwa ne journaliste, yamwambia ukaya, ye fundi Djibrilu ngo hisu kaula fundi harumwa wangazidja, yamba hari katsudjuwa. Eka kutsudjuwa ka fundi Djibrilu ye fundi, sisi wanazioni wahahe, nhozole djapvaha. Sisi wanazioni wahahe, karidjuwa ukaya ye fundi. Karidjuwa ukaya ye fundi. Hauka hadja ngurisomo izo yasoma. Kadja zitowa harumwa makasha, yatowa mvuvuni, yarenga mali ya haramu, yatobeza hosoni. Ndamba na weze mali zahatru zo za haramu, zo tsi za haramu. Ngarifuwao, ngaripasiyo, ngaripvehao madjaya, ngarifosao mishana, rehundra mali za halali, rezundjiliya, redja resaidiyo Wakomori. Ngasina ze location za wana hatru. Ngasina wana hatru ngwalipvwao, ngariwasaidiyao. Bahasa huru hambi, mwambe ni wandru Wakomori. Na mrehentsi darasa tranquille. Risaidiyo wananyasi, watabihao. Risaidiye mamasikini. Risaidiyo ize yatima. Basi sisi mali zatru zo tsi za haramu, zo za halali. Yanu mali ya halali. Allah. Yanu mali ya halali, tsi ya haramu, yanu mali ya halali. Bahi ngamtsaho urambia warongoa wa, edjinga ni djimwamba. Ya Allah, ngarifanyao hazi. Ngaritsudhulumu. Ngaritsudhulumu. Bahi ngamtsaho urambia ukaya nyinyi mwarenga ye décision yahanyu, namri Mwenyezi Mungu. Namswali zo la swala za tauba. Mtubie Mwenyezi Mungu. Ngani mnikoni waswiya. Kayiri. Hena mndru, yedi yarenge mna restaurant wahahe. Yarantsi mdrumshe. Yarantsi wo wana. Yedi yarenge mna fuko wa restaurant. Yada yazimwa mwenje. Yadjibakisha hunda ho fukoni hula pvatsina mwenje. Tsi hundra ruza kamili. Yadjiloleye. Yatsishe mndru wa disa. Yatsishe mndru wa hula. Yatsishe mndru wa disa. Yabakishe hidzani. Yadjifikiri yo mwiso wahe nele kaburi lahahe. Baba ni udo mwenje unu, neze nuko zindji zinu neza mtubura neze zitswa zahanyu. Sha ka mwanadamu Islamu, uro Mwenyezi Mungu. Hede hata hati mbaba hanu wahe, wayeshe. Nguiloleyo hali ya, ubade hali ya dja duniani, kadjadjo subutu yarenge décision mbi hama ndayo. La hawla wala quwwata illa billah. Lahi ngani mnikoni waswiya. Mani mnikoni waswiya. Iwandru mwarenga ze décision mbi zinu. Mlaani shetwani. Mretsi fundi watru, ramkubali kaye fundi watru. Nasi narimkubali kaye fundi watru. Hauka ngurisomeso ye dini, ngurisomeso za siku zidjuwa. Alhamdulillah. Shukura. Abe inga nashukura Mwenyezi Mungu. Inga ritsahao. Arilekeze mioyo yahanyu. Amswali swala za tauba ya Rabbi. Mstaghfiru Mwenyezi Mungu, mlekelee miyo yahanyu. Mkentsi mrudi mfanyele bwidjilo mwalifanya. Mpare mamera, ne mazefu ya mdji, mdje mrudi yokaya, we mazefu ya mdji ne mamera. Ristaghfiru, harirao Mwenyezi Mungu, ritubia, na mrudi mwende mwambie eri darasa ukaya, wa continuer ze activités zahao za Komori, ohandze hero tala alamina. Inshallah, nasi ngasina ukaya. Ngasina ukaya, ngamdjo uzifanya. Ngasina ukaya. Ngamdjo uzifanya, ha ukaya. Nyi wandru mwasoma. Nyi wandru mrao Mungu. Nyi wandru mrao Mungu. Na mrentsi. Ya Allah. Ngarimwombeao ne dua. Mwenyezi Mungu yadjaaliye mstaghfiru. Na Mwenyezi Mungu yadjaaliye usiku hama siku ya leo. Mdjuhe mswali swala za tauba ya Rabbi. Mstaghfiru. Mrentsi. Na mrentsi. Na msikilize ndishe za tima zilo Komori. Na msikilize wadje, ze handicapés, na msikilize zile wazilala omwenzeni ule. Kono wakati wa nasibu ya Rabbi, karidja Komori. Ridjo wa nasibu, ridjo wana uru wakati ni wana zikobe. Wakati kwa bala Israeli, sana Israeli, bini na unda mbendu yale. Yesu kamtsona zote otabifu. Anyika ni makari majumba mema. Na makati kati mema ngamla ukamtsona zile wazila. Ya Allah. Namrele bala Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Namrele fundi tranquille. Nyi wababa mlona wana. Nyi wababa mlona wana. Namwehentsi fundi atutu Djibril. Ba ngena wana waili. Yafanye vie yahahe. Yeno wana ne mdrumshe mumwehentsi tranquille. Yalale yendru yasiuhe. Nasi ngasina tumuka ngusiuho. Ngasina kama kayi fundi watru yeka tsina haja na hata nanyi izo mwambao. Ngusiuho. Sha ntsa hulu dunia mumwehentsi fundi watru Djibril tranquille. Ika kamtsutsa haja Komori, kana uhudje na yakena mo. Zinu ngo zatru zontsi pia ngaridjo zifanya. Emisaada ngaridjo ibeha. Zinu ngo zontsi pia. Hata mdjo bakisha, hata mdjo mne kamno karula wa duniani. Hako ngasina tobo kanga sisi sontsi pia ngaridjo ulawa. Sontsi pia ngaridjo ulawa. Bahi nganisa honi mnikeni waswiya. Nyi wandru mdrumia we Komori. Yewe ndo mlahani wangu damilani. Ewa. Ani kazo pvanu. Nimba imeni ka Allah Allah. Etsi muyaraba zani sa nyunge djao. Mtsidhulumu. Mtsidhulumu weze ndishe za tima zilo Komori. Mtsidhulumu ema ze handicapés zilo Komori. Mtsidhulumu wanadishe walo Komori. Ze mali zahatru zili rizitsanganya pvanu ridjo rizibehe Bushini. No wana hatru, no na za hatru, no wananyasi, matabihao, ne mamasikini, ne zirewe. Ahina mlahani shetwani, mstaghfiru, mstaghfiru. Ze ntsu zili mdru nika djawabu mradi yokaya, risari tubia, risari tubia we eri darasa, ritubia, na mredjei, ndje mdru saidi mamasikini, ne ze handicapés, ne watete, ne wandru waduhazi watabihao. Ye hata mshindwa. No wanashe wasuma, no wanashe, ye mshindwa ni, mshindwa ni djimi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kamdje sheba kalima djimi yako ya bedjana, ya Allah. Ya Allah. Kamdje shema kalima djimi yako ya bedjana, ya Rabbi. Kamdje sikiti haze roho zahanyu, kamdje koza. Yake msomwe na kalima ya djimi ya djana. Myarenge, myamfanyisani hi, mtenda roho zisoni zahanyu, amfanyisani hazi, mdjadjaliye masiku ya leo, insha Allahu Taala, mswali swala za tauba, mtubie, ye mfumraru maudu férié, ye mfumnne mdjuhe mpare, mamera, ne mazefu ya mdji, ne wontsi piya mdje wambe ukaya, risarulaani shetwani, ritowa karini ho zungoni, karini nge hule nasi, apvenge na mrudini mpareni, nyi ma journaliste, mdje wambe ukaya eri darasa, na iredja i Komori, mdje mdo risaidia, wana watima ne zirewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngwenda unarongoa. Wasaya. Marahaba, wakati unu ngasi mdzima na twira mna kama na jojo. Wakati unu badia mdzadze hatru mdzima harongoa, ngapvo mdzadze hatru mdzima wadjau, haenda kazikifu, ikao mese bujo, Kaya ngasi pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Wa alaikum salam. Zahangu nanyi, no utukufu wahanyu nanyi, tsimnikani ijaza shahe roho hangu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, rike na muo hata hule, rende hata ze ndrongo zinu zirisise kaburini, e hale hale yi. Ba ukana muo udjisa. She kaya zirende kaya ngarandzao ze ndrongo zinu ziulwawa, bahi ngaridjo ufa na sinizo. Inshallah, we kaya rikuna sinizo, sha na zikauhe ka Mwenyezi Mungu apvendze. Inshallah. Amfikiri kaya bo Ngazidja, wo gouvernement ya Ngazidja, iyo ya hatru na sinanyi. Bo Ndzuwani, bo Mwali. Bo Ndzuwani, bo Mwali, bo Maore. Bo Maore. Eze ndrongo wana wanu wazamba pvanu zontsi piya, tsimwereani zo juzi djumwa. Wo raho djumwani, mnione ndja wahina wasilo dahoni hangu, eze ndrongo zambwa pvanu piya, tsimtiniani zo. Emana eza trende, ndo hamba ukaya, wandru ngwadhulumu, kwatsula mba hindru, no wandru watowe swadaka. Tsimwambiani uka karitsu dhulumu. Emana tsimwambiani ukaya, kunu, haina mwana utsi likoli, ye hulipvwa remi. No ili yatsidjo hahibi, yapvo hahibi ye Mfarantsa, hadjo ulwa wahafu. Iho kamtsuzifanya. Hunu, haina mndru mdzadze, mtsumbwa ndraume. Emana kapvatsi mndru mme, yadjo subuti, yatsoka ntso ndani, yake kafanya hazi. Eshele mndru mshe wahe no wana. Sha haina mwana mshe yadja pvo ntsi dju pvanu. Ngudjuho rangu pvo trasi, hata hende hahosomeshana hata, hatsonyongwa zitanda hata, ha, witere dimi, yadjo dahoni. Pvala ngutsaho ye kuti yahahe. Ngono kahale, wakaudo baliya ze mali zahatru. Redja relezo wadjomba hatru, no lezo wanaume hatru, pvatsina uka washukuriya Mwenyezi Mungu. Lelo rikausa ze roho. Yeni mndru ridjo humora mba hindru, mana hahe kahashukuriya, eka kadjaishukuriya mana hahe. Sha tsimwambiyani ukaya, ye mndru mdru hazi mbanu, emana mrongowe makauli yao, ukaya ngari, ngudhulumu wandru wadru hazi, uyerenga ze mali zahe. Karitsumwereya fundi Djibrilu mba hindru. Inde ze roho zahatru. Emana kadjarifanyisa vundjiliyo, wala kadjaritilifoniya, haina mndru mdru hazi mwe pvo ntsi dju pvanu. Wala hafanya hazi hata haka ntso ndani hahe, ngulipvwa traite djao. E mapesa nilipvwa mimi nimwambiyaoni. Nyinyi he gouvernement yahanyu iyo, kapvatsi merabu, ha kapvatsi mndru, yadjo yahundra. Haka ntso ndani hangu, yapvo ntsutso djivumbwa mimi. Fatima Ahmada, sha ntsovumbwa haina mndru mdzadze ulo pvo ntsi dju pvanu. Ra mhuu, ra mtiti, ra ufanya hazi, ra utsufanya hazi, nguhundro riziki Mwenyezi Mungu. Emana wamba ukaya, wanu makatoliki, wanu djau, ngwafanya ndrongo ndjema raha nanyi wa zisilamu. Emana hapvaha inu, rangu usiku wa lelo rongowa pvanu. Rizilwa, kapvatsi mwanadamu udjo roha pvanu, hodjumwa 10 kilomètres. Eka hahundri haniyo, pvahanu o mdjumwa iyo, ngudjo fungwa. Na pvo rangu esara hantsi waho ndani, haina mndru hazi ngulipvwa e mshahara wahahe. Yatsidjo hiba, emana ngo Farantsa, yapvo hahibi e Farantsa. Yapvo Farantsa ngudjo ona haya, yo nde hali ra lazimu mkane ze ndrongo izo. Haina mndru, haina mnanyile, haina ulo mwade, haina ulo mnono, no yatso ushinda, emana ripveha misaada yinu. Ndapvo, hale karidjaka uona wandru waka wade. Sha ni mndru hako itrandani hahe, haina mndru hako dahoni hahe, haina mndru hako mdjini hahe. Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahimu, hata ya tsangaze neema yahahe. Fundi Djibrilu hadja hatowa ze ndrongo zila, haina mndru mndru amwona djau wala tele, mndru ngusikitiho hama ola nde mwana mndru yazaya. Hau ola nde mdjomba mndru, hau ola nde mbaba mndru. Amri na dunia wandru wanu pia. Pvala juzi, Félix Pyat, ila nde siège. Pvao wana wanu, wamba kana si pvatsu naridjuhe ngamwishiyo, simu waikaza. Na washu wa mbepvoni baraka. Kana mdje bwadjadje, bakari na udjuwa utoweze no zilwa watsinani. Allahu Akbar. Ridjuha ridja, ila nde troisième arrondissement. Inu 15e arrondissement. Inu 13. Amdjuwa kaya harumwa 13, iho Fumbuni na Mitsamihuli. Hata iho. Ule. Na pvo ridjuha, ridja rihimilo wana hatru, waripara. Halafu waripara pvala. Uka hudja riwoniseni, uka ngasi pvamwedja. Sha tsi ukaya mdru ngo telefoni wamba kaya, bala riali udje, au riali iyo swadaka. Eka hutowa mashashi, ngodjo lipvwa mashashi, eka hulipvwa utowa mendji, ngodjo lipvwa mendji. Sha ngarifanye heze roho zahatru. Emana rimwe riali mapesa hata karitsudjuwa rifanyadje. Lelo, ngari kauso Mwenyezi Mungu. Emana, amba ukaya, ilo mdru adjo kaula kaburini, wilo kezo hunu. Rifanya ukaya, ngarimsaidiaoni, emana mtsidiwaze, bo gouvernement. Ukaya hale, haina mdru haka udjilekeza wo mdji wahahe. Haina mdji ulo hunu, rangu mhuu hata mtiti. Haina mdru haka waka ufanya cotisation, wandru wepveshe ho mdjini hawo, wandru wenda welekeza wo mdji. Hapvo hakarina ufanya heliyo, wo mdji wahatru ngu akhira. Wo mdji wahatru ngu akhira, emana karitsudjuwa lelo, karitsudjuwa maudu. Nyinyi ndo mtso udjuwa ukaya maudu ngamdjo kahwenda, sha ngamfikiri ngamdjo kauka duniani hanitse. Karina uka ha duniani hasitse. Apvo ngeze ndrongo zimtsimwambiazo, ze ndrongo wandru wana wanu wazamba pvanu. Ndja kana mi na amri na dunia, emana tsimwambiani ukaya, tsika troisième arrondissement, juzi djumwa muraho djumwani. O msihiri riswaliyao bo wandru. Wo tsi msihiri wa Shingazidja. Wo tsi msihiri wa Wangazidja wa wawaha. Sha wo msihiri Mwarabu ya waha, yarinika sadaka. Ahiya mdru ulo yapvo, tsi salamu alaikum. Mdru ulo yapvo, harumwa msihiri uwo. Yapvo Wangazidja ndo wandru walo madhwamana ho msihiri uwo. Bahi haina maiti idjo ho mdji, idjo Ngazidja. Iyo nge swali yapvo msihiri dju yapvo. Bahi upande wa wanaume ngiyo mwanamme Mngazidja, upande wa wanawashe ngiyo mwanamshe Mngazidja. Na Warabu ngo yapvo. Ehe, nge mfikiri ka iyo tsi nde rawaha. Uwo hawaha hatowa hafute wafidia. Haina mdru. Tsimwambiani keze maiti zahanyu zontsi pia. Rangu ra mtiti. Haina mdru udjo fa maiti idjo Ngazidja. Nge swali uzo apvo msihiri dju yapvo. Apvo djuwa ukaya, yapvo rirenge. Sisi ngariswaliya ho misihirini. Hanyu me magharibi ne laesha kwa baba. Hanyu me magharibi ne laesha, emana magharibi hunu, ngayo witera kari. Yapvo ila nda ila wakati waka ulazimu ribaye zila lera za ukari tsi roho ndani. Sha rangu asubuhi hata dhuhuri hata laaswiri. Ye misihiri gula. Ye mtsu handza yende mana hahe. Apvo nge nyinyi mbaya, na dua zo uheya misihirini. No mbaye zahanyu, iho Ngazidja. Na hunu manga, e sirikali iribuliya. Mashallah. Kozo kawo tsi ndasi, iyo nde bureau facture ndo wadja wabuwe misihiri. Nde bureau facture ya Ulaya, nde wadja wabuwe misihiri. Sha pvatsi nao karidjadjo subuti rindjiye. No wazibu wamba mubahi. Hata mpaka witera, ndo ritsodjo hena. Apvo nge, na mkause, wandru huli wandru. Na mkause. Na mkeradhi. Mbuwe misihiri. Be sha heya shitsoheya ha dua, e sha siha shisihi ha dua. Ye misihiri yo nde ze nyumba za Mwenyezi Mungu. Izo nde ze nyumba zahatru sisi rilo duniani rangu. Apvo nge na mkaradhi, ngarimeyaoni, bo gouvernement. Ya hapvaha, na maudu karitsudjuwa. Mbuwe misihiri, wandru wadjo huswali, waombeze dua, wandru wadjo hukubaliwa dua. Ba kapvana dua ya mdru mdzima ya henda hadju. Sha hapvaha inu dua ya mdrumme, ya bwa mdrumme yatsiswali yo dahoni hahe, na pvunga pvungo msihiri. Sha mwanamshe kaizuru. Apvo nge ngarimeonani, si wandru wa iri darasa. Wafundi Djiburilu, Djiburilu yatsurisamiza, yatsurambia kana mfanye. Sha rafa rifanya he lillahi taala. He lillahi taala, mwaka ulazimu mzifanye. Na mbuwe misihiri, ba izo nde zo ndrongo za handani. Pvanga mwone zo ndrongo fundi Djiburilu yazamba juzi ho mpira. Hamba mtsibuwe e stade, raha mwedja buwe misihiri. Ngamwone zo ndrongo zindjiyao, ngariwonao, ezo nde zakautulwa juzi Ikoni. Wanadamu watsongo si hadja ngariwonao ka, wandru ngwadjilwa hata harumwa ze likoli, warenge wana wende wawauwa. Zile hazamba, mtsizidiwaze. Mtsizidiwaze. Apvo nge sisi silamu sontsi pia. Namkeravi, namkeravi. Mrubulie, rangalie wandru walo ntsini mwasi, wanyongohe, udwadje wangalie wadje uka ntsini mwao. Ba ngaritaabihao, holiho nde shingazidja shahatru, no usilamu wahatru, ratsuparwa mbwa kaya, kamsi isilamu shaho si usa pvontsi, ritsongo udjuha uka ntsi dja sisilamu. Hotsongwa ukaya, misihiri ya shingazidja ivalwa. Bahi, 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 bahi. Epvo kamtsiona haya nyinyi, namkeravi amba huka pvapvo. Namkeravi mbuwe misihiri, wana wanu tsa wanu, ngamwonao pvanu mwonele tangwa linu, hundo 13 mwa arrondissement ya 13, pvatsu hula rika harumwa ndraru, nanga mwisha ridjuha hata ridja pvanu, yapvo ngapvo mahala ya saya, yalo heli inu. Apvo nge ngamdjo kapvo dini sa isi pvontsi, yenu utsuhandza ye dini, yapvo katsuhandza. Yenu yatsuidunga apvo katsuhandza. Apvo nge namtafadhali. Ngari msukuliaoni wadahuli wandru. Mndru ule dini yahatru, Mnyezi Mungu yarisisa pvo wandru djuha hatu pvapvo ndiyo. Rimwomba Mnyezi Mungu, ridjo humwaswili, yeni mndru yahundre le fungu lahe. Wassalamu alaikum, tsimwambiani kamisi yo tsimnikani rangu juzi djumwa. Eka mrenge ya juzi, mrenge ne ya lelo, mrenge na haina makauli yangu pvanu, yapvwesa iyo kamdjazifanya, izo za hanyu na Mnyezi Mungu, ndo djo humhukumu. Wassalamu alaikum. Ukaya, ngamwona. Masha Allah. Masha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Eza ladhimu kwezi nambe wandru wesa wamba pia. Masha Allah. Sha nga mtsungwendjeza, mtsungwendjeza mna ndrongo mtiti. Ndoka. Ntsudjo ka mndru ka mtiti. Ngamwelezo watukufu wa Komori, ketsi na sirikali, hautso sirikali, sha nde Komori kamili. Nimwambiyeni ukaya, ye ze sadaka ritowao, karitsufanya kwamba, karitsutowa ha kwamba. Sha ngaritowao ha lillahi. She maana, mdjo hamba ngaritowa, ngazendo ha kwamba. Kena ukiri, inu tsi mali ya ndru djana, tsi mali ya ndru madjana mayili. Sha ngasi zihwi na zihwi. Halafu kena tsokiri, ye swadaka idje tolwa, owandru wao wake kwazidji, fundi lazima ya puruzanti ye sadaka yakaya ndo yatolwa. Wandru wadjuwe wontsi pia. Ha? Ezire wozivahizi wao mwambo kana ngarifanyo tsidjidori ya tsidjidori ndrini. Ha? Ye maana wafilimi wao redja rewona. Lazima rewona ngaridjao djitihadi. Sha maudu redja ramba ka ngapvo fundi yedje ramba ukaya ngapvo, ire wo sha ndo shivahiziwa. Ngaritsungo djo amba wo mndru ulo na buhuwa, ritsifanye djitihadi. Ha? Ritowe ze sadaka sha nde za huwa wori waonao kaya ngwataabihao. Sha wakati mdjo huona, wola mwana hatru, hau mdzadze hatru, hau koko hatru, rimwono hela aliyo, ngaridjo undjila usikitifu roho, haraka haraka rifanye mna ndrongo wo, no rione ka Mnyezi Mungu kudjo rikubalia, mana Mnyezi Mungu hatriya ye ndrume, rishinde rimsove. Iyo nde mana rifanya ole mwamba ukaya ngarifanya opvapva, izo kazina udjo urantsiha, fundi watru lazima, ya puruzanti hauka uwo mndru yarumwa, izo tsi mali zahahe, yakaya ngudjo ka utsodaza yafanye djau, sha uwo mndru yarumwa. Izo mimi nde mbali nendjezao, ntsina ndrongo zindji, bo eza pvili. Arimwambia wanu ukaya, namke radhi, namke radhi, namke radhi, ngarimtsahoni radhi. Mndrentsi fundi watru tarankili. Mndrentsi tarankili. Rihubiri, owadzadze hanyu, no wanashe hanyu, no wananyashe hanyu, no wandruwashe hanyu, walo harumwa utaabifu, hawa, wale. Riwauni, ha? Namke radhi, namke radhi. Ba maudu, me mpanga rimwambiyaoni, uka maudu, eka ye riziki ya fundi watru ihisa, halawa. Haundru mdru, halawa he kudura Mungu, au haundru mdru hamdhulumu, harawe, hindri niyo, sha tuzuru, darasi, karina urantsi. Allah! Ha, ngaridjo kontinua hata hukaya, mtrume pvo ya hafaze nabii zahahe, zitsodunga ya mtrume yakaza, wende hata wahezo usilamu, uhaha dju hata, awahe makafiri yadja ngwarundirisi zao, Allahu Akbar. Wadja wawesa warangaliyao. Yapvo ngamwambioni bo usilamu mlo Ngazidja, na mtafadhwali, ketsi no kaya hari sirikali, hau tsi sirikali, na mhozwani si mwombe dua, mwombe dua, rihozwane ne zira wezi loyi. Yapvo tsikaza yapvo. Inshallah, Mwenyezi Mungu na jaza. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Leo ngamwonao ukaya wadzadze hatru ngwao nkonya ndzima, wadjo udunge mwanamshe hatru Hadidja, wakati ikao wadifanya djao. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Nafikiri eza ladhimu za bwasa zambwa. Sha tsi ibiswa pvanu wasiwa budelo twa mdji Paradis, no tata hanu wa Filis Piati. Mashallah, mashallah. Ukaya risali eza hambwa sa zambwa, ezo fanyisha sa zifanyishiha. Sha rikandza rionese bo fundi. Hauka hurirongoza djana kudjarongoza fuma shishiyo. Hauka zila rikanizo, riziprépare, déjà ngasina semaine, ridje rizifanye usiku wa leo. Mnyezi Mungu hadjaaliya ngwandzo ronese karidungana hania ndzima si nawe, pvaho hudja huronesa zo djana. Sa zinu leo, ngarihimi pvanu bo fundi Djibrilu hasibabu ndawe. Rihimi pvanu hasibabu ndo wana wa Komori. Rihimi pvanu wadzadze hatru, ribali wanu wadzadze hatru, sa wanu ngamwaonao, si ndo wana, djeli mwambilwa zo rangu mwandoni ukana, warihimisa, rirongowe shele maudu, neka mndru katsudjo henda mndru rume mwana. Ngamina masuala mangapvi nandzo niwambiye bo fundi Djibrilu. Ngasi ndasi nawe, harumwa mdji wa Marseille. Ze mambru, tsi nda inu wiwona ubahi. Sha pvanu ngapvo mambru wa Filis Piati, ngapvo ze mambru za wananyasi ikao ngasina twamaya ikao ngwadjo udjuha. Ngasi ndasi nawe bo fundi Djibrilu. Eka haina mbapvi hanu udjoka upvehwa ngaridjo udungana ndasi nawe. Eka ngawe hule, eka ngawe karibu. Hauhambia ukana, Mnyezi Mungu nahutukuze. Amina. Yahwendjeze maesha. Amina. Umri. Amina. Insha Allahu. Amina. Mtowa wandru wakaza ngoni. Amina. Huribuwe matso. Amina. Huronesa ze ndzia za ladhimu ridunge ba ngamzambo lekinami. Lekinami hauka mimi ndjaka harumwa ndrongo hama nda zinu. Marahaba. Mdjuwa unyontsi pia iho mimi nakaya. Marahaba. No Mnyezi Mungu hadjaaliya. Mungu hantowa, iho nakaya, hantriya pvanu hasibabu Mnyezi Mungu na mtrume na nawe. Apvo ngamhushukuriyo, hauka ngwahundrwa ze ndjema zaho wandzaya, opvahanu mdzadze hangu yalala, amfikiri ngutsoho mbele ya dua mbo fundi Djibrilu. Hauka ngushukuriye ze swala ziswala usiku, nikufunuwa ba kume no mwedja ne. Marahaba, marahaba bo. Nekusi unisoma ho nubeshe. Baina muhambiye bo fundi kwa wadzadze walo pvanu. Nasi hasontsi pia. Mnyezi Mungu nahutukuze, atukuze mdzadze haho na mbaba haho. Amina. Wahupve ha duniani, hauka yahunike bahati. Tsi ndasi. Yahunike bahati. Tsi mdzadze haho na mbaba haho. Wahusashe udjuwe nyora haho ne bahati haho no wakati waho Mnyezi Mungu. Sha tsi ndo wanadamu wahudunga. Wahudunga ha matso mayi. Wandzo urendeka wetsi mdru na Mnyezi Mungu asa hutukuza. Takbir! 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 Asi ndasi nawe bo fundi. Napvo ngamhambiyo ukana. Ngaridjiviwao, wadzadze hatru ngwadjiviwao. Hauka reze ntsana ntsa zahe Farantsa, riuhimiliya bo fundi. Ngasi ndasi nawe, haukaya, mimi ngamhimidiyo, alhamdulillah. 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 Hauka tsihimi pvanu leo, ha Mnyezi Mungu na mtrume nawe bo fundi. Sha tsika hundjila marengo, sha tsika hundjila marengo ha madjimbo. Owandru walo pvanu wandjuo ngwandjuo kwa sababu madjimbo. Sha leo ngamshukuriyo, haukaya, ye présidente wahatru wahe Les Femmes du Paradis. Uwo ngudjulihani hao hanatiya hasibabu ndrongo za twarabu za kahale. Leo hadja hapvinga président harumwa Erdarasa hasibabu ha Mnyezi Mungu. Wakati raka utowa ze numéro zahatru, zaheze mamru, bora ngarifanye ze mamru, bahi yani mri apare présidente wahatru hayi. Bunati. Ah, wendami. Na bala wala waka udjula nda hudo wakati wakaze ngoma ne zenyi patu. Yapvo tsi nda hacha kwanga bo mwananya Jojo. Mwananya Jojo wakati nadja hunu ende akaudo kalmatori wahangu. Ye nikaribisa, bahi leo hadja nikaribisa. Harumwa ye Les Femmes du Paradis, harumwa Erdarasa. Hauka leo nge mdru wahe Erdarasa. Jazakallahu khair. Apvo mi ntsina zindji za hwamba. Marhaba. Ngamshukuriyo. Wadzadze hatru wa Filis Piati, mroshelani marahaba mendji, kwa utukufu wahanyu, na ujamalifu wahanyu, na zingao zahanyu mwazipva mdje pvanu, hasibabu nde zindrongo zahanyu. Marahaba. Hauka zindji zahatru zontsi pia. Apvo fundi rihusalimu, ngarishukuriyao. Ngarihwandzao, ngaridjo udungana ndasi nawo jusqu'au bout. Amade. Iya ridungane ndasi nawo henda ndroni. Rake mjirani, wahe mtru. Mutru tshela rike majirani wa Asiya na Khadija na Aisha. Insha Allah Taala, ridonana na bushindoni. Amin. Assalamu alaikum. Marahaba minji. Kartsidjuza baki, sha ndo mwambiani ukaya wandru wadzadze watukufu wahe Eldarasa, wakati ikao ngamwonao ukaya frisson na matsozi zende na ulawa hosoni mwa wadzadze watukufu wahe Eldarasa. Inu handza mwone nyi mlo Komori ukaya ye Eldarasa ngiyo na nvuu, ye Eldarasa wadzadze walo ulani ngwakonyodze mahaba yahao ne Eldarasa. Ngwapvasa ngamdjo wona eli he mahaba ne zinyandzo ikao ndo zilio, wakati ikao shontsi pia ngwapvano hasibabu Mnyezi Mungu Jalla wa Azza. Mnyezi Mungu mtukufu, wakati ikao ngani 5:50 ngwapvulungao. Ngwapvona ukaya inu handza mwonese ukaya ye Eldarasa ngiyo na nvuu, ye Eldarasa ngiyo en forme, ha ukaya itsanganya wanawase majeni, itsanganya wadzadze watukufu, ikao ngwao pvanu usiku wa leo wontsi pia. Hamloka wa Djibrilu, wa Djibrilu. Masha Allah. Udja urengeze emiyo yahatru. Amin. Urengeze emiyo bo fundi. Masha Allah. Urengeze emiyo. Ze bulu rakanizo ziroha. Masha Allah. Karitsina crise bo fundi. Masha Allah. Bo hadi zabaki hindru ya basi. Zabaki hindru ya basi. Namrudishile marahaba ribaye. Mana nyi wanadamu ikao ndo mlionao, mlishiyao, ndo mwonesa ukaya yinu ndo onese Eldarasa heli ndo na nvuu, wakati ikao kanga wanadamu waremao Eldarasa, she Eldarasa ngiyo na nvuu, wana wa mararu, wanashe hatru, wende na wele ukaya, yinu ndo ndziya mitukufu, insha Allah. Sharika hudja, hasontsi pia sira pvanu, si wanashe paradis, no wadzadze hatru, no wanaume hatru, hima pvanu wadjo rifilme ze ndrongoo zinu, no wanashe hatru, wabana hatru, ripveshele marahaba, karionesa ukana ikomba inu kasina bo fundi, karenda uhata mpaka sho, na uonesa wananyasi walo Komori, karihimi ha usaidia, owalo ntsini mwasi, no walo mbavuni mwatru, mana Mnyezi Mungu ndo aribwe matso, Djibrilu haronesa ndrongoo izo, apvo nge karitsina zidja hamba, ritsoka pveshela marahaba, rifurahi, rionese bo fundi ukana, nasi nawe, ramba o Muhammad, Djibrilu, kaza suna Djibrilu, na ude Djibrilu ya hatru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wana hangu mlo pvanu nyontsi pia. Ngamumwandzoni haki lillahi ya Mngu na mtrume. Tsena ngamumwambioni uka ngamumwandzoni haki lillahi ya Mngu na mtrume. Nanyi na, ndio chodo mredjei. Na mtulile ze roho zanyu ba ngaridjo kana sina mtrume, maudu sala ya. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mtwe kasida pvo. Mtwe kasida pvo, wandru wa. Namkaze kasida pvo, wandru wa. Mwenyezi Mungu ajaliye arinike ze livret zahatru ngono mume. Arinike ngono mume. Ya Allah. Ebo turatari waone hama na ila segondi, inshallah. Marahaba mendji. Ha utukufu na usalama wahatru sontsi piya. Barakallahu fikum. Ok, ya mwisho kama kudjunga pvanu mdzadze Hadidja, Mitsamihuli mdjini nge pvanu. Soyi mdzadze Hadidja, magudju. Magudju baraka. Ah oui, masha Allah. Wadzadze watukufu. Ah oui. Ke jalala, ke jalala. Ah oui. Mwana washe. Amwishao, mkazi babao. وجب الشكر علينا ما دام لله داع. من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. مدينة. مرحبا يا مرحبا. Vive Eldaras. Les femmes du paradis. Ouais. المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. مدينة. مرحبا يا مرحبا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ما دعا لله داع. مرحبا، مرحبا يا مرحبا. مرحبا يا مرحبا. Masha Allah. Waangalizi watukufu wandzani wa. Ngamwonao ukaya wanu nde wanawashe wa Eldarasa omdji wa Marseille. Marahaba mendji. Insha Allah. Marahaba mendji. Ikao ngamwonao ukaya ndo wadzadze wa baraka, no wandru wa mararu, no wadzadze hatru, ikao wadunga Eldarasa, ndaona Djibrilu mpaka sho, insha Allah. Ngamdjo na mlahani usiku mwema wa heri, wa baraka, insha Allah. Masha Allah. Marahaba, shukuriya. Amina, amina.